salut, salut! Bienvenue chez DNG Moonlight de l'avenue Berthaud, Quatre Bornes, les amis. DNG Moonlight, se enn nom ki zot inn tande a la radio a plizier repriz, gramatin ziska tanto, ki zot inn trouve a la televizion e osi DNG Moonlight de Berthaud, Quatre Bornes, li pe fer aktielman le buzz sur Facebook. C'est quoi DNG Moonlight? Vous saurez tout ça dans quelques instants. Pneus, jantes cosmiques, wheel balancing, car wash, accessoires pour voiture, car audio system et encore d'autres services. Bienvenue chez DNG Moonlight Limited de Berthaud, Quatre Bornes. Notre priorité est d'assurer la satisfaction de nos clients. DNG Moonlight, li ena plis ki 20 an d'expertise dan lavant de bann pne. Nou ena bann larou pou tou tip de veikil, ke se swa bis, kamion, loto, 4x4, motosiklet e pou dot veikil. Nou bann larou, li koumans apartir de 800 roupi. Kan ou aste de larou, ou gagn de lovis an kado. Kan ou aste kat larou, ou gagn kat lovis an kado. Vinn fer enn ti letour, vinn get nou bann larou, se bann larou de kalite. Mo kone, lor zot veikil, laplipar ditan, zot servi bann larou ize. Eski zot kone se tre danzere? Wi, se tre, tre danzere. Protez zot lavi, vinn kot DNG Moonlight, de l'avenue Berthaud, Quatre Bornes. Kot DNG Moonlight de l'avenue Berthaud, Quatre Bornes, nou ena tout enn variete de bann jant kosmik. Se bann jant kosmik de kalite e ki dirab, e sa demar apartir de 8000 roupi selman. Wi, apartir de 8000 roupi selman, nou fer zot montaz, nou fer zot balancing e nou fer zot fixasion sur plas. Souvan lor larout, sirtou kan ena gro lapli, lerla zot al kalkile ki'nn ariv ler pou sanz zot wiper. Nou ena bann wiper isi ki koumans apartir de 250 roupi, se bann wiper genuine e an silikone. Si zot ena problem batri, si zot pe anvi ki nou sanz zot batri, si zot pe anvi aste enn batri nev, nou ena bann batri apartir de 2500 roupi e nou ena bann elektrisien kalifie ki pou instal zot batri. Par exanp, nou ena nou kamarad Almas. Salut Almas, ki manier? Sa va bien? E Almas, se enn de bann elektrisien ki pou instal zot batri sur plas e sa se fe rapidman chez DNG Moonlight de l'avenue Berthaud, Quatre Bornes. DNG Moonlight, c'est le spécialiste de la sonorisation pour automobile. Nou ena plizier mark ki nou komersialize kot DNG Moonlight, par exemple, Pioneer, Oris et aussi la marque Sony. Sa, se enn ensemble de sonorisation pou zot car audio system. Nou ena subwoofer, speaker, ampli e sirtou ekran. Pa bliye, nou ena bann difil spesial pou linstalasion. E linstalasion, sa se fe sur plas. Il y a Jimmy Ramia qui est là pour vous servir. Pa bliye, zot ena fasilite kredi, tou sa gras a Sim Finance e Rogers Capital. E tou zot bann dokiman, nou trete sur plas, les amis. Konsey ki mo ti a voudre donn bann otomobilis, ena boukou otomobilis ki zot pa verifie zot presion ase souvan, e zot presion ki pa parey partou, li dezekilibre zot loto, kapav ena enn aksidan. Pou evit tousala, mwa konsey ki mo ti pou done, li pa kout boukou letan, chek zot presion toule kat larou, ekilibre partou parey. Pa fer neglizans avek larou. Larou enn zafer bien danzere, ki ou lavi trouv ladan, ou zanfan pe vwayaz ladan, ou fami, se bann inosan ki ladan. Li pa ve dir nek pran larou, met li dan loto, loto la roule ale, fini. Se pa sa ditou. Larou, li bizin ki al dan loto la, e larou li bizin dapre pattern. Par exanp, enn larou 4x4, li kapav enn mud tyre, li kapav enn teton normal. E bizin kone ki apel enn mud tyre, ki apel enn teton normal. Ena boukou veikil ki li vini ziska deor, li vini avek enn karoutsou ki pa apropriye avek nou koltar Moris, li apropriye avek koltar semin lot pei. Me kan li vinn Moris avek sa larou la, malgre ki nou trouv teton dan larou la, nou bizin tir sa larou la, met larou ki apropriye pou Moris. parski ena larou, li enn larou lanez, li vini dan loto rikonn. Dimoun la pran loto la, li servi, li enn ninport ki ler loto la kapav derape. Li bien, bien danzere sa, bizin bien tcheke avan servi. Tchek presion ase souvan dan larou pou loto ekilibre lor larout. Si zame zot pe pas dan leparaz de Berthaud Quatre Bornes, DNG la pou tchek zot presion gratwitman. E si zame ena enn fit, mwins ki 5 minit nou kapav repar zot fit. N'oubliez surtout pas de partager cette vidéo et aussi d'écrire en commentaire I love DNG Moonlight pour notre grand jeu concours. À la clé, c'est cette moto électrique d'une valeur de 30 000 roupies. C'est pour notre grand gagnant ou pour notre grande gagnante. Le tirage au sort aura lieu le 31 décembre 2020. On vous souhaite un joyeux Noël et surtout une bonne et heureuse année 2021. Vive DNG Moonlight et à bientôt.